Nwng o jani kutung si mangra, pen khuk di, phone number di maya hingkai. Sabo sa, sabo sana bo? O chala sabo. Yak da rikha. Romkha, abo joto rombai kha bo. Mukhang bo khusi bai kha. Yango bo haki di roma sama. Nwng Nwng o jani kutung si mangra, pen khuk di, phone number di maya hingkai. Sabo sa, sabo sana bo? O chala sabo. Hingke kai pore khe no tei hinwi saka, ang ani phone number di maya, ang ani bwsa tongo, ani bwsai tongo, ang bahai khe nono phone number dina ba, ang sama se. Bo jaga, bo jaga gotona wngmani amo? Gotona khe wngbo, wngbo, redi bosti o wngbo. No, nwng tam khaina thangmani ayango? Chwng protest chalai. Dolai hangkor bai khopjak Ambasa Ridoi bostio wansa chwla rok bai lama kasowi butharna naijakha Tiprasa bwrwi. O koktwma kasobaikha miya lai thangjak koktisalo sarik jorao Ambasa Ridoi bostio cherairokni rwngnogo maichu tuna thangtani Tiprasa bwrwi khoroknwi auto malkhung kawi thanglaimani, phiyaba maichu tunwi nogo kiphil phaima jora sarigo lamao bathagwi kisa lelangma nana bagwi swtwina bagwi malkhung bathagri tonilaimani, phiyaba a jorabo lamao wansa chwla khorokbwrwi phaiwi borokno chopropmani koktwma kasai phaikha. Aroni bisingo mung khoroksani wngkha Banu Sarkar. Banu Sarkar achomsa phaiwi malkhung bisingo tongnai bwrwirokno chopropna naimani koktwma kasakha. Borok kok silchakha. Malkhung bathak riwi kisa lelangma nana hwnwi lamao bathak rimani, phiyaba Banu Sarkar phaiwi achomsano bini phone number rwdi hwnwi san paikha, phiyaba a bwrwi phone number rwna gosiya wngma bai phone tongkhebo tamoni bagwi rwna hwnwi sama bai mokol kwtakjak liya Banu Sarkar. Ulo mobile number riya wngma bai a bwrwino mokol phati riwi yak tisakha, bukha. Abo simiya bini sak rogo bo haino yak rimani koktwma kasai phaikha. Mwkhang rogo bo thapra rijakha Banu Sarkar bai. Ulo gana gini borok nuk tongwi bo kebo phano chubana bagwi phailai liya. Aboni yagulo malkhungno bo haino tokhrogwi bokhokna naijakha hwnwi bo sakha. Ulo o patimungno rwgwi tini June talni 16 salmari tangsalo phungo Ambasa thanao phaiwi mamla khlai phailaikha. Tai mamla khlaimungni yagulo Ambasa thanani police rok Banu Sarkarno romwi tubukha thanao. Phiyaba babaisa phaisingtwi police rok bai sajakha, o patimungno rwgwi norok norokni bisingono salai akuwi pailaidi hwnwi. Phiyaba Tiprasa bwrwi bo sak soimaya wngwi koktwma thumnani bwskango phaiwi o patimungno rwgwi srai srai sai khwna rwkha. Sal kwthang kwthang rogo se bwrwi rok obo hai khe hanang pinang khlaijak tong sio. Sago yak rok rijagwi tong sio, yak tisajak sio. Obo da wngma kwlaikha Beti Bachao, Beti Padhao. Beti Bachao, Beti Padhao haste gwnangwi pirjagwi tongkha khe wngwino tongkha hinkhe tamoni bagwi lama lamao kasowi bwrwi rok hanang pinang khlaijagwi tong, sak nangya khlaijagwi tong, tamoni bagwi ba sak rogo yak riwi yak tisajagwi tong. Nokni ongkhorwi sudu da manliya o bwrwi rok. Nogo tongtwtwi bo romphre sopre khlaijaknani naijago, yak tisajago phiya. Phataro bo omo haino. Horo simiya sal kwthang kwthang rogo bo. Obo hai khe sak nangya khlaijakmani sago yak tisajakmani belaino chaya, abo cherwi nainani kwlaio hapang tei chaya khainaino romwi kwrakni slai kwrak majra rinani bo nango, jetikhe bwskang salo obo hai patimung patiya twi. Nwng o jani kutung si mangra, pen khuk di, phone number di maya hingkai. Sabo sa, sabo sana bo? O chala sabo. Hingke kai pore khe no tei hinwi saka, ang ani phone number di maya, ang ani bwsa tongo, ani bwsai tongo, ang bahai khe nono phone number dina ba, ang sama se. Bo jaga, bo jaga gotona wngmani amo? Gotona khe wngbo, wngbo, redi bosti o wngbo. No, nwng tam khaina thangmani ayango? Chwng protest chalai. Chwraini hostel ni phaimani? Kiphilwi tongo aphuru? Hingke gari bisingo number diya hinwi thapra phungsa dikha. Hingke tei pore khe ang khongka hingke nwng tamo nang thapra phungsa dikha. Nacha nwng sutwi bai gari o kakha. Aphuru kai? Pore khe bo ano gari akiwo. Hingke ang saka bo ano gari akiwo thapra phungsa dikha do. Hingke duwa khuna ang saka. Tahani thapra phungsa di sama se phataro khong di male waising gusti di wai waising no bukha. Oro bumani pore khe no khani sapurkha, hingke bai ano mana khaikhe no bai bo bujak bai kha pura khani sapuro. Pore khe no lama o gari thang tongma se bujak bai aphano thama se kaini nawai waisa no gari bokhoknani hin saka. Gari khai samne? Gari khai ko chini palani no. Rijak, tuman chung. Cherai naina, cherai naina hwnwi norok gari reserve twi phaio? Bai tuman ta rijak. Oh, hwnkhe kiphil phuru khai norokno borok lama kasuwi buo. Phone number sanai? Hingkai nini phone da tong ba? Ang phone kwrwi. Nini phone kwrwi hingke nwng tam saka sa bono aphuru? Ang saka, ani phone kwrwi, ang di bo mangla, ang number bo di mangla hin saka ta. Hingke tarpore kheno walai rai khe phone sadi. Khaikhe nono? Tai ano ri rok sisik baikha, mane yang bo sisik kha bukha. Ri bo tongo logi o. Kubuni jaga rogo tai nini bwsako yak da rwkha? Romkha, abo bo joto rombaikha bo. Mukhang bo khusi baikha, yango bo hakhe ri roma sama. Nwng tam tam hinwi chong nono ki tamo twi gari ni tikhlai tam khlai naima hinwi chongmani nwng sala? Mane ano khe ang chongkha, mane bo ano jekunu mungsa phano khaina wngna abono ang kiri sukha pura. Hingkai oboni pore norok sabno saka? Oboni pore chwng kebono sadiya, yang para rokno sama se nahai khe tongo, kebo mana khaina kwrwi. A bulai phuru bui nugui da tong? Bui khe nugui tongbai joto. Norok khorok bwswk aphuru bujaknai rok? Chwng mangnwi, mane auto driver chwng tinjon hingke auto driver khai gari bisingo. Auto driver no bwde bukha? Auto driver no khe budiya. Acha, auto driver khai chini borok da? Wansa. O, hingke bo khai tam saka? Bo khai saka ta, mane chikon no sao, mane no kaisa ni auto ni de, mangona ta hinwi ma khai saka ta. Hingke nwng tak tam khlainai? Borok joto mani ya hingke ba ang tabuk kudo thang sinai ta. Tam mani ya hingke? Ang saka doctor khoros kisa didi hingke rang rok kisa didi masumo kisa didi mani mani no saya. Aswk mane nwng hingke nwng case khainani da thangkha hamne? Case khe khaiya kho, mane case khaina hinwi thangmani case khe khaiya kho ta. Case khaina hinwi thangmani borok phaikha hinwi khwnamani borok nono mane phap phaikha? Phaikha. O je bunai rok, borok tam sa? Borok khe kuno saya. Rang bo di mangra kuno bo khai mangra hinwi sao borok khai. Rang ri maya hinwi sao? Hingke nwng tak tam wansuk case khainai na tam khainai? Khai kuno wansukya direct court o thang sinai ta. Thana rok tam sa? Thana rok khe to o bwrwi sama kok sadi. Thana ni police rok no case khaikha khe nwng bini pokhe no rang painai hinwi. Mane case khaikha khe chini bo rang painai bini bo rang painai hinwi sao ta. Thana rok amtwi hinwi sao? Thana rok amtwi sao. Bo thana o phaikha bo norok? Iko Ambasa thana o phaijak. নাম কি আপনার মাসি? রত্না সরকার। রত্না সরকার। বাড়ি কোন জায়গা? হৃদয় বস্তি, লালচুরি। আচ্ছা, আমরা শুনলাম না আপনার ছেলে নাকি দরবার লাগছে ওই দুই একজন মহিলার লগে, খবরটা কি সত্যি নি? সত্যি, আমি দেখছি না তো। দেখছেন না? না, আমি আচ্ছা, না দেখতে পারে, ঠিক আছে। তে আপনার ছেলে কি স্বীকার করছে নি যে দোষ করছে? হ্যাঁ, করছে। কি লেগে এরকম করছে, জিগাইছেন নি আপনারা? এরাও বলে একটু নেশা খাইয়া রইছে, এও নেশা খাইয়া রইছে। গিয়া এরারে জিগাইছে, "তোমরা এখানে বস্তি ঢুকছো কেরে?" আমি যে যেটা শোনার কথা, "ঢুকছো কেরে এখানে, মদ কেরে দিদি খাইতেছো তোমরা?" তারা কইছে, "আর কি দরকার তোমার এটা জানানোর, কোয়ানোর?" এরপরে যে কইয়া সাইরা বলে, এরা যাইয়া একটা ধাক্কা দিছে, "তুমি কেরে আমরা খবর জানতাম?" এ যাইয়া যখন উত্তর হইছে, তা হের কি দরকার আসলো? হের রাস্তাতে মানুষ আইতো যাইতোই পারে। যাইতোই পারে, হ্যাঁ। হ্যাঁ, কি লেগে মানে মহিলা মানুষের সাথে এরকম আচরণ করার কথা আছে নি? এরকম কোনো কথা আছে নি করতো? তাহলে এখন আপনার ছেলেরে কি করতাম? তারা তো কইছে কেস দিব, কোর্টে যাইব, আপনি কি কন? ওখানে আমরা চাইতে আছি উভয় পক্ষে দুইজনে মিলতাম। এই যে মহিলার ইজ্জত খরচ আপনারা দিবেন? মানুষও দেখছে, মহিলা অলরেডি এই চোখ একটা ফাইটে গেছে গা। কিতা করবেন কন? ডাক দেন আপনার ছেলেরে। থানা কই, থানাতে বয়ে রইছে? থানাতে কি লেগে আইছেন আপনারা? তারা কেস দিব দেখিয়া থানাতে আইছেন না? না, এরা তো হ্যাঁ? থানার লোকই আনাইছে। থানার লোকই আনাইছে? আচ্ছা, থানাতে আপনার ছেলে বইয়া কি করে? এরা তো আটকে রাখছে, এরা কেস দিব, এরা ওখানে কিতা হইব, ওখানে তো আমি আর জানি না। থানাতে আটকাইয়া রাখছে? না, এমনি বইয়া রইছে? না, এমনি বইয়া রইছে, ওখানে দুই পক্ষে তো মীমাংসা না হইলে তো আর থানা থেকে যাইতে পারে না। ছেলের নাম কি আপনার? বানু সরকার। আপনার স্বামীর নাম? লালমোহন সরকার। বাড়ি? হৃদয় বস্তি, লালচুরি। আচ্ছা, আপনার ছেলে ঠিকই দোষ করছে না? এখন দোষ আমি তো দেখছি না গো মাই, এখন কিতা এখন আপনি কইলেন, হে টানাটানি করে, টানা হেঁচড়া করছে। এরার কথা অনুযায়ী, এরা যখন কইছে মাসি এইরকম দোষ না করে, হে যে পিটা খাইছে, এই যে মেয়ে, এই যে মহিলার চোখ ফাইটে গেছে গা, নাক ফাইটে গেছে গা, সারা শরীরে সব তার নখে ইয়ে বড়া ঘাও সব। এখন আমি তো দেখছি না, দেখো। এখন মেয়ে তো রক্তাক্ত, রক্তাক্ত আপনি দেখছেন তো নিজের চোখে? মাইয়া যখন দেখছে, আছে তো কথা সত্যি। তো এটা, তে আপনি কিভাবে কইলেন যে ইয়ে হইছে না, আমি কিতা কইতাম কইয়া? আমি এখন জানি না, ঘটনা কিতা তো আমি আর দেখি। আপনার ছেলে এই দোষটা করছে, স্বীকার করছে নি আপনার কাছে বা সবার সামনে স্বীকার করছে নি? সবার সামনে স্বীকার, ওই মাইয়ার যেমন দোষ আছে তো দেখতে স্বীকার হইছে ওই। আমি তো আর মাইয়া কিরকম দোষ আছে? হ্যাঁ? মাইয়ার দোষ কিটা পাইছেন? মাইয়ার দোষ থাকলে ছেলেরা কোনো সময় মেয়ের পক্ষে হাত উঠাইতে পারে না, মুখে এক কথা কইতে পারে, এটা আমি মাইনা নেই। তে হে মারছে, তে হে দোষ হইল না? হ্যাঁ, এর দোষ। তে যদি হেরা ইয়ে করে, হেরা কোর্টে যাইব, কেস করে, কিতা করবেন? কিতা করবো মানে? আমার তো কোনো ক্ষমতা নাই। ঠিক আছে।